ngithathe ithuba ke mandibulise ndizokhawuleza ngenxa yexesha. Amen. Haleluya. Ndibulise ke abagcotshwa bakaThixo abakhona phakathi kwethu, omama notata ulutsha bonke bakhona namhlanje egameni likaYesu Kristu. Amen. Cela nje sibethele umfundisi uMbebe nomama osengayo egameni likaYesu Kristu. Haleluya. Haleluya. Sekuthethiwe nje apha. Amen. Ndifuna nami ukukhawulezisa ndicingela kakhulu kumshumayeli. Hayi ngasibethe uMC thi singamshiyi ngibulisa ngegama lesiKristu wena. Haleluya. Amen. Nguludidi ke lothethayo suka lapha eWoma. Haleluya. Ndiyabeka indlela ende kakhulu ke nomfundisi nomama. Haleluya. Xa ndifika ke phambi kwendlu ndiyangena nje ndiyomenhla. Amen. Andiceli namanzi andiceli ngekusuke ndiyazivulela nje ezikhabhathini. Haleluya. So ndifuna nje uyazi uba ke ndingwalapha ndibulisa ibandla Apostolic Faith Mission and Acts. Haleluya. Ndiyabulisa bonke abazalwane leadership yonke egameni likaYesu Kristu. Amen. Ndizokwenza nje lento endizayenza iminsi kodwa ndizawukhatha nje indawana. Amen. To be honest ndingayithi nje uba xa sibalisa ngokuqala kwelibandla intshumayelo nje lonto nje yodwa. Amen. You can make a sermon nje out of it nje uthetho nje ngaloo nto ibe intshumayelo nje kuphela. Amen. Ndikhumbula ke usuku lokuqala asibasebe sizithethile ezinye izithethi kume intent apha first day umfundisi emise intent nandikhona ke nami. Amen. Kwakukhona ke problem yombane andisakhumbula noba kwakushort extension kwakusenzeka ntoni noma kodwa yayikhona ingxaki yoba akude kulayite ngaphakathi entintini. Labe liyahamba kwixesha kunyama kwazothi hambeni kwethuba yade yafika i-extension kodwa yafika nje phaa ekeyboardini. Ngicaba ke ngoku isaza phinde umnqantsa kuba kuphinde kufakelwe izibane. The reason uba madimension usuku lokuqala is that sathi ngenxa yohamba kwexesha uba sibona uba ixesha limkile. Uyabona mos xa kuyi-revival abantu bayafika nethi ukubethe o-8 especially ke abantu balapha ndinolali ke mna ngisuke ezilalini ndikhulele ezilalini. Amen. Phaa ezilalini ke abantu bayahlala noba ngabethe o-8 ukubethe o-9 babazintini benze into endini. Kodwa ke ndibona apha ke ezidolophini into yobana nethi zithi phaa 7:45 kuya phaa ku-8 abantu bathatha isikhwama sabo bahamba ayosawushunyayelwe futhi. Amen. Sathi ke kuba sibona ixesha uba ixesha liyahamba salayita imike kwathi ubumbane ufikile phaa kwi-amplifier imike kwashunyelwa ebumnyameni. That was the first day. Kwashunyelwa ebumnyameni kwasindiswa abantu ebumnyameni. Hallelujah. That was the first day umfundisi eme kule ndawo. Hallelujah. Kwavela nyani uba uThixo sihamba naye kukhanya ushumayeza abantu ngababoni kodwa kubizwi lakhe. Hallelujah. Kubizwi lakhe lingakwazi ukubuyela ngakwenzanga elithomile. Samkelisa abantu ebumnyameni. Hallelujah. That was the first day. Amen. And sababona ke ngosuku elilandela. Kwakhona sibabona ke ngoku i-second day kulayitile ke ngoku sekulungiswe kwakhona bevemba hayi ndikulo mfanele laphize ndikulo samkele uyesaphizulu. Hallelujah. Kwathi ukuthi into kaThixo it doesn't matter i-circumstances. Ngaloo nto nje ndifuna ukudlula kwinto ethi bamba izwi likaThixo uziyeke ezinye izinto. Hallelujah. Ngoba lona lililo nje
it doesn't matter uba imeko yona injani, kodwa uba ubambe nje lona. Yamangaliswa into yoba kubuye umuntu esimamkeliswe sekumnyameni, abuye the following day esithi ndingulowa ovumele izwi likaThixo izolo kungakhutshwanga sibani. Kwavela ukuthi ubumnyama akukwazi uvala into zikaThixo. Nasohlabela athi ubumnyama xa ukhona. Amen. Ngenxa yexesha ndithe xa thinathi intshumayelo nje haleluya nje ukuba se-reflecte ekuqaleni kwebandla. Amen. Iye yaqhuba ke intente zikhona ke izinto kungasho kakhulu umoya anifona umfunze sithi ngezimini hey phakamile levo yasuka athi uvufayiphi vele yapha ufika umoya wasusa. Amen. But one of the things and I notice as umfundisi ndimazi lo mama yindoda ethe xa iba igqiba uba into uyayenza unjalo ke bandla umfundisi wenu uba into uthe uyayenza noba kungavaleke iphinto uqhuba lento abethe yena uyayenza. Amen. Bezikhona ke imeko ezinjalo kufumanisa intente iyasuka kuphinde kuqoqwe iqhuba imvuselo sekulate. But uThixo wabonakala. I remember ngexesha leqhuba intente i-deliverance isenzeka kule ndawo ungumangaliso. I-deliverance ibiqhuba uqala kokuma kwentente kule ndawo engakhange imena ngexesha kunesipali zifone vele ngosuka ngesipali uthe kahle sekune esipali zifone akhange. Haleluya. Wabonakala kuThixo esibanisisho into bana bekungelulanga kodwa wazibonakalisa uThixo. One of the things and these are kinds of hlala phansi I just want to mention them dithethe nje konke khona apha into bana uthi ohlabelayo oqalela umsebenzi uyafeza. Xa uThixo qala ukuba iqalwe nguThixo ayikho enye into ezaphinde ivale. Amen. Ayikho into ezaphinde ivale. Ndifuna uyazi nanto yobana ukhona kule ndawo ukuba ungumntwana kaThixo uzelwe nguThixo. Bamba nje loo nto ayikho into ezaphinde ivale. Ukuba lapha kwakho okanye umkhonza kwakho uThixo uye kwahlala entandweni yakho akwabikho sentandweni yakhe. Izawuhambe yakho intando ithini. Kodwa uba uyayazi kukhona into endingeneyo athithi uPawulos athi ayisendini ophilayo kodwa ngoKristu ophila ngaphakathi kuwe. Uba ufikelele kulo level leyo akhathali noba kuthi ungahlelwe ebandleni noba kuthiwa kunganyeliswa noba kungathiwa kuthi uyathakatha. Ukuba uyazazi wena uyayazi ungenwe yintoni uba uyazazi ubuhlangane nantoni izakugcina ukuthi ixesha elithi wakwaxoxa umfana engathi wayimfama kodwa iphilisiwe wabuza uba uphiliswe ngubani kwenzeke nto uthi lo uthi akho nto engise ndiyaziyo engathi wayengumnwele uthi kodwa ondiphilise uthe umthatha ukukula kwakhe eyoba nina ningamcacisa uba no bengafananga ukuyaphila isabatha nizibeke zonke izizathu zenu ithi laa nto andizingeni ndawo izizathu into engaziyo ondiphilise naye utheku thabatha ukukho lwakho lwakho. Sengase kule celebration ndizohlala phansi sengase kule celebration bambi into ipholileyo sulinganisa abantu le ngene wena ungenwe intoni wena itasinethe abantu bangasiveza kanjani abantu bangathetha kanjani abantu bathi uyazazi ba. Amen. Xa ndizohlala phansi ndisindiswe at the age of 15 years ubrother womdala engumfundisi njalo futhi ukunikeza nje lona engumfundisi. I remember ndisithi ekhaya hayi ndisindiswe ezilalini kukhona inkonzo zosindiswa ndimcacisela wandikhilela mhlobo wami uNcwadi kaMethu yabona Methu
maybe ngathi pha 25 kodwa ikhaza ngamaxesha okugqibela izothi ke ngokuphakhule khona ivesi ethi phana onyamezile kwade kwasekupheleni lowo wosindiswa athi umkhulu wami ekhonze church athi yabona ke yakwethu kulahlekile le into ithethayo yenzeke ekupheleni onyamezile kwasekupheleni usindiswa uthanda ukongo lusegqibelele upha xa sesidlule izithuthi somsindiswa ngeloko eshadisani kwami akho nto endiyaziyo ndithi xa ndimphendula ndithi ndiyakuva mkhulu wandophikisa kodwa into endiyazi ikhona into engena phakho angeke ndicacise noba yintoni but ikhona into elapha kum ndizoxela nje uba ndingenwa eyoba ningayicacisa nithi yintoni nize nevesi ezinye izinto azidingi nevesi udinga uzazi uba ungenwe yintoni. Hallelujah. Siphethe lo Yesu ke si-apostolic and acts ministry uvumela intsungile kwengaphakathi. Amen. Futhi ngihlala phansi I really appreciate nomama uThixo onithwalileyo kwazode kwaba lelixesha and na understand into bana xa kusakhiwa kuba khona imihlabulo kuba khona ikilifa kuba khona izando kuba khona zonke ezi zinto kodwa xa sowujonga udonga lwendlu awuyiboni itrofolo phaa awuboni umhlakulo phaa awuyiboni ikilifa kodwa zonke into ziyithuli esetyenziswayo ukwakha udonga olu. Ngaloo mazwi ngizama ukuthi ayingabo bonke abantu ababizelwe i-apostolic faith. Hallelujah. So ongakwazi ukuhlala mhlawumbi mhlawumbi ngela xesha esathi mhlawumbi bengumhlawumbi besusiye xesha besisemba esidinga ntoni mhlawumbi maxa sekwagqityiwe ke ngoku kwasanyelwa kwathini ayisasebenzi ke ngoku ezatrofolo beziphathi uthini yokwakha. So ayinguwonke umuntu obizelwe koludobo ulikholingeni then nidingibani understanding ukuthi kwezinhliziyo zenu zingakhathazeki xa nibona abanye abantu besuka niqonda yini Thixo sashiyeka kanjani. Zonke izinto zinexesha layo yonke into inexesha layo. Amen. And niyayazi kama kube khona iperiod apha kuni apho kuye kwakhona i-distance uthi kwesana njabasusa abantu because khona izibhele nadibanazo endiziva senindibalisele and I was not available that time and it was the will of God because uthixo belidinga kwakhona uthixo udinga wedwa so that uyame kuye urelaye kuye uthi xa sewudlulile ngathi sethuba esiqonda uba heyi hayi siyamangala khomkhaza khumbula xesha bendizemvuseleni ndiqoba heyi ndigqibela kaloku incinci ngapha intoni ebesithi nomama ngalini ayi 2 litha ewe ndigqibele nami 2 litha xa ndifika ndaboma yeyeyeyeyeye haleluya kuyasetyenzwa apha amen haleluya. So ukuba nilivumele lixesha xa uthi kunezinto ezisusayo suzivama nawe wena mntu ukholwayo nawe mzalwane xa uthi kunento ezisusayo vuma uThixo suke subambelele izinto uThixo agqithise kuzo subamba abantu uThixo asusa kubo. Andingomshumayeli waseNtisa reflect but xa uThixo udlulisa then uzobona ngapha ya thithi lapho mfundisi ngoJudas ngathi uJudas uyasondezwa. Amen. Uyasondezwa because naye uzo-accomplish yakhe iplan khona iplan uThixo akusebenza ngayo ngoJudas. uJudas uyasondezwa naye azokwenza umntu abazabazalwane hayi abazabazalwane baba khona ababangathi bayabloka mfundisi basiba bamthanda umfundisi but bayavala kwaba bazayo ayo ndawo leya nami ndiyamezela baxabela hayi siyazi abantu thembe ngaphansi but kwaba abantu abezathi yo nami ndinyamezela andiyazi lanto nkulu qha ke andiyazi bandizawukhonza phi utsho kwaba bafuna ukuza athi kwaba haleluya athi xa ifika kumfundisi hayi andi-understand abantu yini tata usebenza kangaka utsho lo mntu phofu utheni uvalele aba bantu kuthi nakakhona ivizitha ayilindi ivisa boba ingathi yakuthanda ingathatha uhlalaphi athi ayihlala into ayofika 29 athi hayi ungabonisa ivutha kanje maniva abantu bagcwele phayi apostolic
sinayo naloo character nje leyo evele ivala abantu. I-character partifies. Akho nto ingayazi, yazi izitori zokubana lona ngekasha before asindiswe wayijona nalona wake waphuma nasemtshatweni nalona wazi zonke ezo files. Kodwa ndiyayithanda mna ngalalo malihlala phantsi sidlula kunjalo. Ayikhulisa ukuthi kwi-apostolic bekhona benjalo bethi akuzokwenzeka nto ngoba sihamba nothixo oduthulayo. Awunavula uvaliwe uthi kuvaliwe kodwa yena vula.